Чӑваш Ен команди Туриада ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Вӑл ылтӑн медальсемпе Сарӑ ту тӑрӑхӗнчен таврӑнчӗ. Атӑлҫи федераллӑ округӗн спортпа туризм лагерӗнчи черетлӗ ӑмӑрту ҫулҫӳрев темипе иртрӗ. Итак, дан старт у нас. Туриада лагере хутшӑнакансем тӑватӑ кун велосипедпа ярӑнса тупӑшнӑ, шывра ишнӗ, ҫуран чупнӑ. Вӑйлӑрах пулнине палӑртнӑсӑр пуҫне пӗлӗве те тӗрӗсленӗ. Кавказ тӑвӗсене парӑнтарнӑ ҫул ҫӳревре ентешсем ылтӑн медале тивӗҫрӗҫ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче Етӗрне муниципаллӑ округри Урпаш вӑтам шкулӗнче вӗренекенсем Евгений Садиков ертсе пынипе ҫак йывӑр ҫула парӑнтарнӑ. 11 кун ачасем 100 ҫухрӑм ытла утнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем тата та пур-ха. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗн хастарӗ, Раҫҫей спорт мастерӗн кандидачӗ Анастасия Алексеева спорт туризмӗн ӑмӑртӑвӗнче пӑхӑр медале тивӗҫрӗ. Вӑл пӗрремӗш ӑмӑрту кунӗнчех 16-21 ҫулхи ҫамрӑксем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Туриада юлашки кунӗнче вара Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен политикин управленийӗн ертӳҫи Александра Бочкарева та кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вӑл йывӑр трассӑна парӑнтарнисӗр пуҫне ятарлӑ ҫыхӑсем туса палатка пуҫтарса мала тухрӗ. Ҫак форумӑн юбилейлӑ ҫулне паллӑ тунӑ май ҫамрӑк спортсменсемпе пӗрле сумлӑ хӑнасем те Туслӑх аллейинче йывӑҫсем лартрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова.